Ширване охьа а хаьа, нефть духучу хенахь, ма дохка хӀара нефть догӀуна, хӀара нахана догӀуна, шу шиъ догӀуна, Басаев, Шамал, Масхадов, Чаймаев, со уьш Ӏаш вара, дуьхьал йина ши митинг яра догӀуна. Масхадов дӀаваккха веза боху цхьа митинг яра, Басаев дӀаваккха веза, догӀу шу догӀуна центрехь. Ас суьйранна тхо Масхадов догӀуна, и оцу чохь Шамал, Чаймаев шиъ Ӏаш догӀуна. Ма ле бен нах, боху Ахьмад Ӏаш ву бара, ма ле бен нах. Ма хьийза бен нах, бусалба пачхьалкх хьожур яц хӀокху чохь догӀуна. Ма декъийта вай догӀуна. ДӀаваккха, ара дӀаваккха догӀуна, хӀоттаве председатель правительства догӀуна, закон доцуш верг хӀоттаве догӀуна, кхечу пачхьалкхашна догӀуна, барт бан хууш верг хӀоттаве догӀуна. ХӀара жуьлиг ю, Басаев председатель правительства хӀоттийра догӀуна, и Шамал волуш тхан дас чохь, Масхадов чохь элира, и жуьлиг ю, ахь хӀоттийра, хӀара жуьлиг ю. ХӀокхунна цхьаммо взаимодействие хир яц, хӀара розыскехь ву, хӀокху догӀуна Будённовск хьаяьккхина ву, хӀокху кхидерш ло. ХӀокху председатель правительства боху дӀаваккха, хӀунда хӀоттийна ахь догӀуна? Хьо хӀун дан ваьлла хӀокхунца, хӀун кхиамаш бан ваьлла хьо хӀокхунца догӀуна? Хьан вен со хӀоттаве аьлла, хӀоттийча пачхьалкх хир яц бохуша, и цхьа хен дуьххьарлера догӀуна, и тӀом дӀаболучу хенахь, Яндарбиев Зеламхица дӀаболийна болу тӀом Масхадовцун догӀуна, хӀокху чу бахкалц догӀуна, даим къийсира цо. Ца къийсира аьлла, догӀуна. Цхьана а вац ца хилира. Вот цхьаъ муна хьавар дӀаала бой, ша дуьйцуш дерг догӀуна, бусалба динехь, къовсийча ша хӀун харц вала догӀуна. Шена тӀедиллахь, Аслан, тӀаьхьенан кхин да ма ца хила, шена тӀедиллахь, ша совца бохьун уьш. Ша нефть догӀуна, ша нах цӀушна совца бохьун. Цо ша догӀуна, иза ваха бишна догӀуна, ша бехке хир вогӀун догӀуна, ша вейтахь, хьо дика кӀант хила деза, хила хьо лахь ца лахь. Ша догӀуна, накъост хир бохьун, аьлла, дамма, дахам ца дичи, тхан дас догӀуна, 98 годехь, Хосуьртахь вовшах туьйра ша бен командирш. Итт чохь тхан дена догӀуна, шаьш та билгалъяьккхинчу агӀонна догӀуна, чӀагӀонаш уьш Къуръан дуйнаш бу уьш догӀуна, тахана хьан накъостий ду вай, ваха биш дӀалетар ду вай аьлла догӀуна. ЧӀагӀонаш чуьра, итт чуьра араваьлла Хамбиев Махьмад, Ямадаев Халид, Сулимс догӀуна, Масхадов волчу вахана, Ахьмад-Хьаьжа вахана тӀе вогӀуш, бена фактор догӀуна, вопрос догӀуш догӀуна, иза тӀе догӀуна, тхо цуьнца дац дӀакхихира. Итт чохь догӀуна, Ахьмад-Хьаьжа догӀуна, хьоьца тӀом бен бу, ваха беш совца ца бен ца бовла аьлла догӀуна, Ильяс Талхадов, Абуев Салман, ша верриг а догӀуна, шариатский, ца шариатский догӀуна, и йийдинчу ца виъниг догӀуна, Абулаев Айдамар вара ца виъниг догӀуна. И воцург ша берриг а чохь догӀуна, чӀагӀонаш дӀакхийсий бу и чохь догӀуна. Аллах, аша динчун Аллаху акбар ду баьхна. ДӀа а бахана, хьан меттана хӀоттаволуш волу Ахьмад-Хьаьжа догӀуна, Масхадов. Вац ша хьан метта, Аслан волчу вахана, вац ша хьан метта хӀоттаволуш. Хьо Урус-Мартан ваха ца ваьхь, хьо гӀала чу ваха ца ваьхь, хьо хьайн чохь вижина Ӏа ца ваьхь. Со иза Урус-Мартан чу вахана догӀуна, цара лата волкъаш, бай волкъаш ваха беш догӀуна, дӀабаха волкъаш догӀуна, в конце концов догӀуна, вай догӀуна, вай даим довлаца Ӏа деза вай догӀуна, цара вай дойуш хилча догӀуна, со улле пхиъ накъост вина, Баргишев Шадист вина, Хултигов вейтар догӀуна, спецслужба догӀуна. Уьш ша берш бойуш хьадогӀуш ду аьлча. ХӀан-хӀа, хьо шен метта паччахь ван волуш хьо кхидӀа. Вай ца вешшехь тӀаьхьахьежий догӀуна, хьуна и чохь чӀагӀо муха йинера? Аслан накъостий хир ду вай аьлла. Тахана Аслан хӀума дӀадоьдуш дац? Цо шен накъостий бац баха. Вай тахана иза ваха беш дуьхьал догӀуна, летар ду вай аьлла догӀуна. Чу яха кечйина группаш яра, массо а ма динера догӀуна, бохба нах кечбинера. Уггаре хьалха догӀуна, и бетта дӀа а бахана, милица хацира ара а бойла, ма а бахана, Аслане догӀуна, хьан меттана Ахьмад-Хьаьжа президент ван волуш вогӀуна, хьан меттана догӀуна, и дан волуш вогӀуна, и тхо цуьнца дац хьуна тхо чу даха ца дойтуш даханера тхо. И бахьана долуш, и санна долу хӀума бахьана долуш, вай пачхьалкх ца кхоьллара, вай халкъ догӀуна хьийзош дара, халкъ догӀуна цхьа а гӀуш кхане езара, Россия пачхьалкхо догӀуна хӀунда лора хаьа цунна хетахь. Цара пенси лора, пособи лора, массо а ма лора хетахь. Иза догӀуна духкуш нефть дара, догӀуна дийнахь, буса теттина духкуш нефть дара догӀуна, Кусама, Басаев, Ширвани шаьш хьаоьцуш догӀуна, фирманаш цуьнан яра хир догӀуна, Масхадов куьг таӀийчий, Басаев куьг таӀийчий догӀуна, цаьргахь чекх ца ваьлча, хьуна цхьа а ма ца лора хир догӀуна. Тахана и хенахь хилла долу хьал дара, и тӀом балар бахьана, бусалба дин къуьйсуш баьлла бацара, бусалба дин ца хилар бахьана долуш Нохчийчохь баьлла бара, и дӀакхайкхош долу гӀазот, ас суна тахана догӀуна шуна, хьагуш дерг шуна ладугӀучарна вай хуур ду. И гӀазот-м хьеха ма де, хӀинца тахана догӀуна решение еза аьлла хета со чохь. Вообще догӀуна гӀазот хила ца хила, и вообще цӀе яккха бакъо яц догӀуна. И цӀа хила гӀазот хила бакъо яц аьлла, дӀакхайкхо дийца аьлла, хӀунда аьлча тӀебала иза некъ, иза тӀебахар догӀуна, тӀом балар бахьана. И чохь долу Ӏедал ца хилар, иза Ӏедало жоьлгал лелийна хилар, цара догӀуна цхьана а дена халкъ дахар нисдан цхьа ког баьккхар, бусалба дин лелаш цхьа а ца хилар догӀуна. Чу баьхкина долу жоьлгаш прокурорна цара етташ хилча, вукхана Масхадов президент аравала ваьхьаш ца хилча, важа дерг ваьхьаш ца хилча, цхьа а ма доьцуш ца хилча, хӀун пачхьалкх ю догӀуна, ле светский ца хилча, ле шариатский ца хилча догӀуна. Шиъ закон десна Джохарс бакъо еллера вайн хилар догӀуна, елла бара шиъ лела. Делахь догӀуна, генеральный прокурор хьалаца етти, етти догӀуна, ахьа боху ца ахьа вуьйр ву хьо. Какие меры принимает верховный главнокомандующий? Президент. Никакие. Чу даьхкина догӀуна, и чохь цу ниттанчу хенахь чу гулделира вай догӀуна, дагадогӀу шуна правительство къастор чу гулделча хенахь. ХӀумма шек дӀабарий догӀуна, Бараевгара догӀуна. Тхан дас дуьхьал вист, тхан дас и човгӀийра, ЧовгӀича дона, и чохь дона, Мухьаммад, аьлла делара, тхо тӀом болу моьттуш дона, герз тоха кечло вай аьлла дона, ара тӀе герз тухур ду вай, Бараевна тухур ду вай, Басаевна тухур ду вай тӀе герз дона. Юлуш мел велла минаш, лелхийта кечйи аьлла тхо кечделира, цхьа Делан къинхетам тхо оха герз дӀасадахар хир аьлла. И чохь дона, цаьрга дош аьлла стаг вацара. Ле президент ваза, ле цхьа ваза, Мухьаммад дона, охьахаийра Бараев дона, охьа аьлла дона, Ӏалат дона, ши гӀовш дуьхьал дона, дешнаш кхоьссина. Шо дӀаделира тӀом. Цхьа а стаг наказать ца вира, цхьа а чу ца вира, цхьа а ве ца вира, цхьа а ма ца дира. А тахана вай дона, суна чуьра хаза лаьаш дерг дона, хӀинца шуна хӀокху чохь бусалба нах, дешна нах ду, Ӏилма долуш нах ду, хӀокху чохь политикаш бу, хӀокху чохь юристаш бу, хӀокху чохь дона, кхин дона, говзалла долуш нах бу. Ахьмад-Хьаьжа ещё дона, тогда дуьйна Ичкери Ӏедал долуш дуьйна дӀа хьабоккхуш болу некъ. Нагахь санна дона, со кхетахь бу, ас кхетахь. Халкъана пайда лоьхуш, дин пайда лоьхуш, лелла аьлла, ца хи цхьа вуй чохь. Вуй цхьа а Ичкери хилла цхьа а дона. Цо даима шуна юкъахь багӀерчу берг, машар барий, Мухьаммад, даима дона шуьга боху. Барий Казбек, даима. Барий Хьамзат. Барий Салман. Барий БайӀел дона. Барий Султан. Да. Ицу хенахь цо бохуш хӀун дара? Барт хилий дона, жуьрг жуьрг ю алий, белло белло ву алий, барт бе вай барий цо масега. ХӀара тӀом болчу хенахь, хӀара гӀазот дац, и лом Ӏеша вала цо дийца хилла. ХӀара гӀазот дацахь, делахь вай дона, а иза дахь хьана осхалу ша дона. И бун дахьарахь дона. ХӀа, и дир дац ша дона. ХӀара хилча и хир дац шуна бохуш, массо а тӀаккха хӀара тӀом дона баьллачул тӀаьхьа. Хан бе Мухьаммад ицхьа хьан бар дона, хьо тӀе вега меттахир бац шен, хьо жоп лур дац шен дона, кӀелхьара ваккхалур вац шен бар. Шена кӀелхьара ваккхалуш верг, лом Ӏер, со улле хаьа, лом Ӏер дехьа ваккха вахар со тхан дац дона Дагестане. Лом Ӏер чу хаьина, и Руслан эца дона, тхе йолуш патарм була буьйлан дона, и лом Ӏер Дагестане эца дона, дӀавига Москва дӀахьажо вахар со дац дона, со хеза. Хан бе, хьан тӀе воча, сой ва ван дона, хан бе, хаьна дона, тапча йолуш, лимонкинчу бен тӀаг бош, цхьа топ тапча, хан бе, мара велана, хьаваьлла ас дона, хеза. Турлаев ша ког баьккхина дона, ког бахка бер Ӏаш волу, гехтар веташ хьала ваьккхина дона, хазахетта цӀа валина ас хеза дона. БайӀел дона, Ичкери муфти дона, тхан дӀа а ваьккхина дона, гӀазот кхайкхина дӀаваха ву БайӀел тхан цӀа веана хазахетта со цӀа веана дона, хӀинца нах хӀокхо цхьамма гӀазот кхайкхина, хӀокхунна основание ца хилла хуур дац те иза нахана. Цхьа основание ма яцара, яри гӀазот кхайкхина. Яри ахь БайӀел. Цхьана де ца хилла гӀазот кхайкха дона. Ци ицхенахь интерес хьалха а яьккхина, цхьана нехан интерес хьалха а яьккхина, цхьана наха дона бохуш долу хӀума шайн интерес защищать ярхьама лелош долу хӀума цхьа волчо сонталлица, вукхаллица ахча дезаш, вукхо дарж дезаш, вукхо иштта аьлла болийна тӀом хилча, туьар дац вай далар. Вай кхидӀа даха дона, хӀорамма бакъдерг олуш хьан, хан бе, ма шарахь дона лела, топ йина араваьлла дона. Хан бе, кхерош цхьа а гинар вацара. Уггар чӀогӀа волу Басаев хан бе стаг вац алар. Гилана шен луъург алар. Вукхана шен луъург алар. ХӀокху бе ван, охьахуй, данго, охьахуй дона. Со хеза ву со, Басаев Шамил хьо тидуьйсу дона. И стаг вац алар. Суна тӀе тхан шо, вовши вуьйр мотар, хӀунда аьлча стаг вац, стаг ве веш ма вай дона хеда. Шамалс дона, Махьмуд, ахьа стаг вац хӀунда бара, бара правительстве ара волчена. Дере да, хьо вала, хьо дона. Хьо ву, хьо цуьнга аьлла, хӀумма вист дӀавала хеда. Хьайн даима хьайн дона, хьайн хет дуьйцу дӀавала хеда. Со хеза ву ша деги хеда. Басаев Шамал дона, Айландер Лондон, хьо дуьнен террорист ву, экстремист ву, дона, муджахид ву бохуш волу стагана, хьо Мухьаммад, хьо стаг вац аьлла, цу телевизор чохь. Цо ахьа сан хӀунда аьлла аьлча дона, дера аьлла, хьо воцу тела дона, хьо Мухьаммад сан аьлча, со лов, хӀинца хӀора дона аьлча дона. Даима иштта хьайчу тӀе вахана, даима лавар хулал хеда. И санна болчу наха дона, тахана диънаг вачу, и зулам питана кхетча дона, хьалха Казбек хьавина, Хьамзат вина, Ломаьр вахар, Мухьаммад вахар, Салман вахар, Султан вахар, ШаӀ веар, Ӏумар веар, Бухари веар, ИбрахӀим веар, хӀинца БайӀел веар, кхидӀа а мула Ахьмад вохару, важа Мухьаммад вохару, юха хӀара дона, барт хилла. Вай дахар нисдича нислур ду. Ас цхьа хӀума дӀакхайкхина ас дона. Со дона тахана ламаз деш ву, марха кхобуш ву, закат луш ву, шариӀатехь Дала бохуш дерг шариӀат деш ву, бусалба ву. Со дона Делан перс чекхдаьхна хьайза къона ву со дона. Сайн Дала массо Дала тӀедиллина долу шариӀат перс кхочуш ву со. Тахана дона, цхьана нахе дона, Дала хьанал дерг дита бохуш ву со, хьанал дерг де бохуш ву кхидӀа. ТӀаккха ас бохург деза бусалба нах? Деза ас бохург кхидӀа? ТӀаккха ас и бохург дан дезаш хилча, со Дала бохучун тӀехь хилча, ас бай, вай берт да деза бац кхидӀа. Ну, даха цхьа нах бу. Тахана хьуна чу а вели, со тӀом бан вогӀу вал бах цо. ГӀазот дуй тахана цара доккхуш дерг дона? Дуй цхьаммо? Дуй бай Ӏела гӀазот дона? Дан дац боху, цхьаммо гӀазот дац боху.